Bapak, Pak Sekwan. Oh, Pak, ya, ya, ya. Rahayu, Pak. Rahayu, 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 selamat ya. Lover, love me again. Summer, it comes to an end, and winter, I feel rolling in. Colder than I could imagine. Nothing I try feels like holding you tight. I thought that we had the magic. You said it was wrong, but this doesn't feel right. Living my life without you. Hey, Om Swastiastu, Om Swastiastu. My only friend. Sangko, ilu kau kegantungnya senjadi kau ada. It's colder than you could imagine. Nothing I try feels like holding you tight. I thought that we had the magic. You said it was wrong, but this doesn't feel right. Living my life without you. No. Love me again. Lover, my only friend. Rindu cintamu, rindu senyummu, hijau kamu jadi. Yo! Rindu bahkan untuk diakhiri, aku ingin bersamamu. Seindah hidup tanpa dirimu, semua terasa hampa. Ketemu jadi pada hati-hati, sedang aku ngengsapa rasa rindu sering percaya kamu dengan aku. Ketimbang kita tolong tidak menghibur diri, mencoba melupakan kenangan yang malam anugerah beli damai. Yang kulit yang berkeriput anugerah beli demam. Yang sing kuin cekek cari bidang. Love me again. I didn't want to be without you. I guess I thought you'd read my mind. And is it Halo tiang kerempong, di tiang digalar kita dari Komedi Kepo mengucapin
Selamat atau happy wedding kepada Bli, Indra, dan Mbak Peggy. Semoga langgeng sampai kakek nenek, hanya maut yang bisa memisahkan. Ya, Dan cepat diberikan momongannya. ya, Apanya ya kan sekenan ya. Pokoknya happy wedding dari kita berdua. Iya. Semoga apa yang diinginkan, misalnya anak, kebahagiaan apapun itu bakal tercapai. Iya. Astungkare. Happy wedding. Happy wedding. Dadah. Happy wedding Indra dan Peggy. Semoga langgeng, bahagia selalu dan segera dapat momongan. Oke, kami dari STT Yohano Tunjung Mekar dari Penggemar Kawan. Kami mengucapkan happy wedding buat Kade Indra sama Peggy. Semoga langgeng selamanya dan apa yang dicita-citakan sama pasangannya semoga segera cepat tercapai dan segera mendapatkan momongan. Hai, Hai. kami temannya Peggy dari SMA Negeri 1 Kuta Utara mengucapkan happy wedding sama Peggy dan Indra. Semoga langgeng sampai kakek nenek. Semoga langgeng sampai maut menjemput untuk Peggy dan suaminya, Indra. Astungkare. Dadah. Happy wedding Indra dan Peggy. You never did a thing to hurt me. In fact, I know you never tried. So then I wonder if I'm worthy to find a lover of that kind. But I don't mind. I'll let you call and hear you cry if you had a long day. You had a long day. If you had a long day. Mother, I've tried, but I'm not feeling alright. I'm done trying to hide, 'cause I long for those days, running home to see your face. Beli nawang anto peleh anto mulang sing dadi nanging dapetan kanti mengairkan hatinya ke hati sakenage ngambol mulih lakan mesadu tekening maduan beli yening ati tesing teman poken bali maceki demes beceki. Brother, don't lie. Let's hear what's on your mind. Got my heart open wide. And sister, I swear I'm gonna be there this time.
pencar di Arab tiangnya dungki jenik misi beka piting ada padi klateng bange pipis satu nanggu satu tikang benang. Cara kuta semu cara badung tindak cara tabanan tayungane cara dan buke nganuten dan buke boya tiang wang kadungu tiang juru pencar di Arab tiang edungki. Ya, Bapak Ibu para tamu undangan yang saya cintai dan yang saya banggakan, Om Swastiastu. Do you think of me when you close your eyes? Tell me what. Selamat malam serta selamat datang di Rajin Garden yang di dalam acara resepsi wedding Indra dan Peggy. Dan tentunya di tengah-tengah hari yang berbahagia ini, yakni pada tanggal 23 Agustus 2024. Senang sekali rasanya, bahagia sekali rasanya. But I'm gonna try if it's 10,000 hours or the rest of my life. I'm gonna love you. Ya, makasih pada undangan semua teman-teman dan juga klien yang setia dan bos-bos yang dari luar Bali juga. Hari ini yang merayakan pernikahan Kada Indra, tentunya semua teman-teman yang sudah tahu dengan wajah Kada Indra dan juga sebagaimana Durita Ibu Peggy, dan sekarang yang cuma bisa mengasih pesan sama anaknya. Semoga bisa menjalani ujian hidup ini dengan tulus, ikhlas, semangat. Masih kelut bangkangnya Peggy. Gelut lagi dikit. Aduh, malu dikit. Kecap It's keningnya been 10,000 hours and 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's 10,000 hours or the rest of my life, I'm gonna love you. I'm gonna love you. Yeah. And Ben Mani, kamu hilang, aku masih menghilang. Tetap ingat, tetap simpan di hati. Tetap semangat, tetap berjuang, tetap cemas masa depan. Walau perih terasa menyakitkan,
dengan kamu. Kau simpan aku tetap di hati. Ada sing ada aku ben mani, ada sing ada di sisi kamu. Tetap jalanan hidup cara biasa nih. Ini Semadon BPJ HIPMI Bangli mengucapkan selamat kepada Indra dan Peggy. Semoga dari pernikahan ini menjadi pernikahan pertama dan terakhir buat Indra dan Peggy. Semoga mempelai berdua dimudahkan rezekinya, dimudahkan bahagianya. Selamat menempuh hidup baru buat Indra dan Peggy. Dumugi rayu, dumugi langgeng kira bangsa. Dumugi boleh suputra, lah suputri. Saling terusang, napis ada kewekasan, rek rajin farm. Dia sarang Pak Kartu mendoakan dumugi Indra dan Peggy, dumugi nemuni rayu. Siap-siap yang di belakang. I'm a single ladies, I'm a single ladies. Oke, Peggy, Indra, apakah di ujung sana yang apa? Apakah yang di ujung di sini, Cois? Apakah yang di sana yang lagi makan? Oke, 3, 2, 1. Anyen bajang jegek ento, mau baju kebaya, makaman songket, selendang sutra halus melilit di bangkian. Lo jegek anto senja malu, nyen sujatine ada ilohe, terus terang beli dot mau kenalan. Marah seulung jantungnya, serasa pekat nadine. Kalau ilonya ledet, tur misinya rite, riang girang tiang kadika gelap. I can't explain. I got a feeling that I can't erase. Just a feeling that I won't leave behind, because it's something that is on my mind. I guess it